shawng nnan e, ngwipyaw ai, kabu gara ai, laban nhtoi rai u ga, ngu nna yawng hpe shakram ai hku re. Nat lapran, machyi makaw, ali awaw, ana ahkya, anhte yawng hta hkrum hkra shajang sai. Anhte sara ni mung yawng machyi ai kaw na, ya gaw bai bran wa lu saga ai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Ya dai ni, August praw 1 ya laban, ndai laban hta e anhte lawk de, poi daw garan ai lam mung, mabyin masa majaw ndai shata gaw anhte n galu galaw mat sai hku re, du na shata ni hta anhte bai galaw na ga ai, yawng hkam kaja lam hpe mung grai sadi maja let, machyi makaw hkrum rai timung, lusha shang hkra sha nna, n-gun atsam hte machyi makaw hpe jawm dang kau ga, yawng ngwipyaw ai, hkam kaja ai chyeju hkam la lu u ga, ngu nna shawng shakram ga tsun mayu ai hku re. Dai ni anhte aten kadun mi la nhtawm, Karai Kasang mungga hte mung n-gun atsam jawm la ga, ngu nna saw mayu ai, Chyum ga npawt nhpang hpe hti mayu hku re. Galati ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 6, daw kaji 2, daw kaji 9 hte 10 hpe hti na, nanhte shada da a lit hpe gun hpai shingtau nna, Hkristu a tara hpe shatup nga mu. Kaja ai amu galaw na anhte n hkyin n sang nga ga, kaning rai nme law, anhte myit n yaw ga yang gaw, aten ladaw du jang, anhte dan la na ra ga ai. Dai re ai majaw, aten ladaw naw pra nga yang, anhte masha nlang hte hpe mai kaja ai amu galaw nga ga. Rai timung, makam masham a dinghku na ni hpe grau nna galaw nga ga. Matut nna, Yaku a shagun dat ai laika, daw kaba 2, daw kaji 8. Dai rai nna, na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren, nang tsawra lu na ndai, nga nna Chyum laika hta rawng ai hkawhkam tara hpe nanhte shatup mu yang gaw, nanhte mai kaja ai hpe galaw nga myit dai. Kasa Yaku mung, na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren tsawra lu na ndai, nga Chyum laika hta rawng ai hkawhkam mungga, ndai hpe shatup lu yang, nanhte mai kaja hpe galaw nga myit dai, nga. Galati hpung masha ni hpe e kasa Pawlu shagun dat ai laika hta mung, nanhte shada da a lit hpe gun hpai shingtau nna, Hkristu a tara hpe shatup nga mu. Dai majaw, dai ni, anhte n-gun atsam jawm la na matu, lit hpe jawm gun hpai shingtau nga ga, ngu ai ga baw hte n-gun atsam jawm la ga, ngu nna saw mayu ai hku re. Ndai ten hta, machyi, tsin-yam, anhte kanoi yawng ngu na kaw du ai hku re. Anhte Bethela buga hpung masha ni mung, hpung htinggaw tsawmra mi machyi makaw hkrum nga ai hpe, anhte chye ai. Langai hte langai, hkum nan n du kawan lu hkat rai timung, hpung hte sha pyi gaw matut mahkai hkat nna, n-gun jawm jaw hkat lu ai. Ya hte anhte sara ni yawng mung machyi mat ai. Yawng akyu jawm hpyi myit dum ya ai majaw, anhte bai bran lu sai. Ning re ai, myit hkyi lit li ai, myit pu myit pa ai, ru tsang, gawng tsang lam law law anhte hkrum nga ai kata hta, anhte kamsham ai ni shada da, shada da lit hpe gun hpai shingtau nga ga, ngu ai ndai gaw, anhte langai hte langai shada da n-gun jaw hkat nna, shada da jawm pawn ba hkat nna, ndai yak hkak ai ladaw, kyin dut ai ladaw hpe jawm shatawt shalai na hpe tsun mayu ai hku re. Kasa Pawlu anhte hpe tsun sharin ai lam ni hta, Roma laika daw kaba 12 hta, ndai hte seng ai lam hpe shi grai hkum hkra tsun ai. Daw kaji 10 kaw na nkau mi hpe ngai hti mayu ai. Hpunau hpe tsawra ai hta shinggyim nau na myit shada da rawng nga mu. Hkungga lara ai hta shada da shagrau hkat mu. Myit mada let kabu gara nga mu. Nni nkri hkrum yang myit hkum kaji nga mu. Akyu hpyi ai hta htep lahti tut rai nga mu. Chyoi pra ai ni a ra ai lam a matu mara gam jaw nga mu. Manam daw ai lam hta sharau nga mu. Kabu gara re ai ni hte rau kabu gara nga mu, hkrap ngaw hkrap ngoi re ai ni hte rau hkrap ngaw hkrap ngoi nga mu, langai hte langai shada da myit shara mu, langai hte langai shada da myit shara mu. Shada da ngu ai ga ndai, dai ni anhte matu grai ahkyak nga ai hpe mu lu ai hku re. Ya dai ni, ya anhte Myen mungdan kaw e, Myen mungdan ting ngu na wa, ya hkak ai kyin dut ai lam grai hkrum ai. Hpunau langai mi tsun ai, ndai aten hta ahkyak dik ai gaw, oxygen mung n re da, tsi mung n re, sara wun mung n re, langai hte langai shada da myit tau hkat ai lam, ကိုယ်ချင်းစာတရား ngu ai, ndai wa, dai ni anhte a matu grai ahkyak nga ai. Machyi makaw hkrum ai rai tim, tinang hta grau laja ai zawn re ni hpe grau chye na ya. Ru yak kyin dut hkrum ai shaloi, tinang hta grau yak hkak hkrum ai zawn re ni hpe anhte chye na myit tau ya na, ndai lam hpe e, dai ni tsun mayu ai hku re. Dai majaw, dai ni ndai aten hta, anhte yawng jawm galaw mai ai lam, ndai ni hpe e, anhte jawm myit yu n-gun atsam jawm la ga ngu nna, n-gun jaw mayu ai hku re. Dai majaw, lit hpe gun hpai shingtau nga ga, ngu nna tsun ai shaloi, nambat langai hta shada tsawra myit hte myit tau hkat na, ndai mi tsun lai wa sai lam mahkra hta, ndai lam, dai ni anhte hta ra na re. Shada tsawra myit hte myit tau hkat na, hpunau shada tsawra ai hta, shinggyim nau na myit, hkungga lara ai hta shada da shagrau hkat na, ndai langai hte langai a lam hpe anhte gaw tsawra myit hte myit tau hkat na, yak hkak ai wa hpe mung yak hkak ai hku, chyi makaw hkrum ai wa hpe mung chyi makaw hkrum ai hku, anhte gaw myit tau hkat na, anhte nkau mi nta kaw sha hkrit nna rawng nga, shinggan mung n pru, manang a lam mung n sagawn, re ai hku sha mung anhte n mai nga na ga ai. Ndai ten hta yawng gaw, ndai lam hpe jawm chye nna, langai hte langai tsawra myit hte myit tau hkat ai hku nna jawm nga pra na, ndai hpe e tsun yu ai hku re. Lahkawng ngu na hta gaw, shada da, lit hpe gun hpai shingtau ai ngu hta, shada da akyu hpyi myit dum hkat na, ndai mung, dai ni anhte a matu, kamsham ai ni a matu, grai ahkyak nga ai hpe tsun mayu ai hku re. Dai ni anhte tinang hkrai hpa n dang di lu ai, rai timung, yawng hpe dang di lu ai Madu gaw anhte hte rau re, ngu ai hpe, dai ni anhte yawng kam ai ni hkrai rai nga ga ai. Dai majaw, Ehpesu hpung masha ni hpe shagun dat ai laika hta, kasa Pawlu gaw ndai Ehpesu daw kaba 6 kaw yu ai shaloi, anhte kamsham ai ni yawng a matu shi akyu hpyi ya nga lam ndai daw kaji 10 daram kaw na anhte mu lu ai hku re. Anhte gasat gala nga ai majan gaw asai ashan hpe sha n re da. Hpung dagu rawng ai Satan a luksuk ni hpe mung, dai ni anhte gasat gala nga gaw, dai kaw e, dang wa nga kaw lu na shi a hpyen hkying, makam masham lam mahkra, anhte kahtap hpun nna, ndai hpe dang wa nga kaw na lam tsun ai. Daw kaji 18 kaw du ai shaloi gaw, ahkying ladaw shagu hte hta e, akyu hpyi na hpyi nem ai amyu myu hte, dai wenyi hta hpyi nga na a maja nga let, chyoi pra ai ni nlang hte a matu mara, n-gun n yaw ai sha, tut tut akyu ahpyi nga mu. Chyoi pra ai ni nlang hte a matu mara, n-gun n yaw ai sha, myit daw myit hten n hkrum ai sha, tut tut akyu ahpyi nga na lam hpe shi tsun ai. Ndai aten hta shi bawng dung sharen da hkrum ai rai tim, shi mung anhte hpe akyu hpyi myit dum nga ai zawn, le daw kaji 20 hta shi bai hpyi nem ai shaloi, ngai mai tsun ai hte maren, n hkrit n kang ai sha tsun dan lu hkra, nye a n-gup hpaw ai shaloi, tsun dan lu na mung sumtu ngai hpe jaw ya u ga, nye a matu mung akyu ahpyi nga mu. Kamsham ai hpung masha ni a matu shi akyu hpyi ya nga ai zawn, shi a matu mung akyu ahpyi ya nga myit, ngu nna, ndai kaw e shi tsun da hpe mu lu ai hku re. Dai ni, anhte langai hte langai dinghku dam nna shada, kawan hkat na, jahkrum hkat na matu yak mat ai rai timung, akyu hpyi myit dum hkat ai hku sha pyi gaw, anhte gaw lit hpe jawm gun hpai shingtau hkat lu ai ni re hpe, anhte n mai malap na ga ai. Dai majaw, ndai hkyingden ladaw hta akyu hpyi ai hku nna shada myit dum hkat na ahkyak ai. Masum ngu na hta gaw, ndai ten hta, pru hkawm pru sa, bungli galaw lu galaw sha, tam lu tam sha, yak ai a majaw, shada da, gam jaw gam ya hkat na mung, dai ni anhte a matu ahkyak kaba re ai ngu hpe tsun mayu ai. Ni Roma ni hpe shagun dat laika daw kaba 12, daw kaji 13, 15, chyoi pra ai ni a ra ai lam a matu mara gam jaw nga mu, manam daw ai lam hta sharau nga mu, kabu gara re ni hte rau kabu gara mu, hkrap ngu hkrap ngoi re ni hte rau hkrap ngu hkrap ngoi nga mu. Shada da, gam jaw gam ya hkat na, mai byin dang hte ai hte, anhte jawm karang kachyan hkat na, ya hte, anhte nta ni mung, anhte manga machyi mat ai hku rai nga, machyi ai gaw rai masum mali, nu ma hkam kaja ai majaw, chyeju dum ai. Dai jang, langai mi hpa shadu na sat sa ya, langai mi sup shadu na sat sa ya, nkau mi u sup shadu lu mu nga nna, u ni sat sa ya, yawng hpe chyeju dum ai hku re. Anhte mung dang lu ai hte kaga ni hpe mung bai kahtap nna, karan kachyan, gam jaw gam ya ai lam, ndai ten hta gaw anhte shada mai galaw ai lam, ndai langai mi re. Tinang mai byin ai hte, tinang hta grau laja ai hku machyi nga ai zawn re ai ni hpe, jawm gam jaw gam ya na, ndai mung, dai ni anhte a matu ahkyak kaba rai nga ai hpe, jawm myit dum nna, langai hte langai a lit hpe jawm gun hpai shingtau hkat let, ndai yak hkak ai aten, kyin dut ai aten hpe anhte jawm shawt shatai ga, ngu nna saw mayu ai hku re. Daw mali ngu na hta gaw, mai kaja ai bungli hta shada galaw daw jau hkat na, mai kaja ai bungli, langai hte langai karum hkat ai, machyi makaw hkrum ai nkau mi, tinang a dup nta kaw hpa pyi shadu sha na atsam n lu mat, htingbu ni mahtang shadu nna, sa ya, sa ya, ndai mung mai kaja bungli hta anhte shada da jawm galaw daw jau hkat ai lam re. Dai majaw, ning re ai lam hpe mung, anhte hkam kaja ai chyeju naw hkam la lu ai ni, mai byin ai hte anhte jawm galaw na, ndai gaw, dai ni anhte a matu ahkyak dik ai lam rai nga ai, ngu ai hpe mu lu ai hku re. Dai majaw, tinang nta hta nga let rai timung, htingbu manang wa a matu ra ai lam hta jawm karum madi shadaw hkat let, anhte gaw ndai yak hkak ai ten ladaw hpe e jawm shatawt shalai na, ndai hpe e jawm dang manga kau na, hpung hte sha pyi gaw shada n-gun jaw hkat, ya hpung hte shada akyu jawm hpyi hkat, myit n-gun jawm shaja ya hkat na, ndai mung dai ni anhte hta ra ai hku re. Dai majaw, yak hkak ai, kyin dut ai ten ladaw, tinang tawt ai wa a zawn, ya nkau mi pran wa sai, mai wa sai, ya nkau mi bai byin hpang ai ni, anhte hta nga nga ai. Rai timung, grai hkrit gaw n ra ai, grai hkrit gaw n ra. Tinang a myit nden shaja nhtawm, kaja wa, anhte lusha n-gun lagaw rawng jang, ndai ana gaw grai hkrit ra baw gaw n re ngu hpe, dai ni hkam sha hku re, anhte nta ni mung yawng bai pran sai. Dai majaw, ndai yak hkak ai aten ladaw hpe hkrit na, tsang na zawn rai nga ai mabyin ni hta, anhte gaw shada da n-gu lagaw jaw hkat, karum shingtau hkat let, jawm shadawt shalai ga, lit hpe jawm gun hpai shingtau nna, Hkristu a tara hpe shadik shatup ga. Dai majaw, mai kaja ai bungli galaw lu ai aten hta, aten ladaw naw pra nga yang, ngu nna Galati hpung masha ni hpe e, kasa Pawlu tsun ai zawn, anhte galaw lu ai aten naw lu nga yang, mai kaja dik ai hku, anhte shada jawm madi shadaw hkat, jawm pawn ba hkat, lit hpe jawm gun hpai shingtau hkat nhtawm, ndai yak hkak ai ladaw hpe, ndai ru yak ai ladaw hpe, anhte jawm shadawt shalai ga. Chye chyang ai tsi sara ni hku nna, shanhte gaw August shata shawng na bat hta she tsaw dik nangam wa du na re, ngu hku shanhte sawn ai. Myen mungdan masha ka-ang hkup daram ndai ana mai kap ai. Dai kaw na tsa lam shadang manga mai si mat ai lam tsun ai. Rai timung, anhte gaw ndai yak hkak ai aten ladaw hpe shada da n-gun lagaw jawm jaw hkat let, shada da gam jaw gam ya hkat let mung, anhte jawm shadawt shalai nna, Karai Kasang anhte hpe shalawt la ai chyeju, ngwipyaw ai chyeju, kabu gara ai chyeju hpe jawm hkam la ga, lit hpe jawm gun hpai shingtau nna, Hkristu a tara hpe jawm shadik shatup let, ndai ladaw hta anhte yawng hkam jan awng dang tawt lai lu hkra, jawm shakut ga, ngu na, dai ni ndai mungga hte kadun mi, karan kachyan gun jaw mayu re law. Yawng ngwipyaw, hkam kaja, wunli chyeju hpring tsup nga myit ga. Anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe, ji nat a ningsin htawng kaw nna, matsat shabat awu asin, kapum kapam, n ru n ra rai nga ai kaw nna, ngwi ai nsen hte shaga shaw la nna, hkinjawng amyu, tsawm htap ai amyu, machye machyang nga ai amyu, law htam wa ai amyu shatai la ai, chyeju Madu asak daju Yehowa Karai Kasang anhte Wa e, Madu a chyeju ni hpe anhte ahkying aten daw shagu hkam la lu ga ai Madu a chyeju hpe shakawn ga ai law. Karai Kasang Wa e, lai wa sai bat mi tup hta mung, Madu a shim lum ai kata hta anhte angwi apyaw asak hkrung hkawm sa let, dai ni ndai zawn rai nna, Madu a tsawra kamsham ai kashu kasha ni anhte rau sha re, online hku nna Madu a lagaw nhpang de sit shang na ahkying aten ni hpe anhte kalang mi bai hkam la lu ga ai majaw mung, Madu a chyeju hpe ja ja shakawn ga ai law. Karai Kasang Wa e, ndai zawn re chyeju ni hkam la lu ga ai rai timung, Madu a man e ra rawng ai lam ni anhte hta law law nga ga ai re. N chye na shut ai mara, chye nga ninglen shut ai mara, Madu hpe shingdu da kau na asak hkrung hkawm sa chye ai ni mung anhte rai ga ai re. Karai Kasang Wa e, ndai zawn re law la yubak mara kaw na mung anhte hpe matsan dum la ya rit. Dudep na ahkying aten ladaw ni yawng hta rai timung, Madu a tsawra sharawng awng ai hku, Madu a mai kaja hku nna, chye myit chye mang, chye sawn, chye tsun chye shaga, hkawm sa lu ai ni byin tai lu na chyeju mung nang Wa Karai Kasang jaw bang ya rit, ngu nna mung Madu kaw akyu hpyi ga ai law. Karai Kasang Wa e, matut na rai timung, anhte Bethela buga bum de hpe Madu a chyoi pra ai mungga hte woi zing lum nga, sharin achyin ya nga ai Madu a sagu rem ni ngai hpra ntsa hta rai timung, Madu kaw na ngwipyaw ai hkam ja ai shaman chyeju ni tut nawng hkam la let, anhte sagu hpung masha ni hpe dai ngwi ai hka kau sit lali dat shara de woi shanu lu ai ni she rai lu u ga, Madu shaman ya rit, chyeju jaw bang ya rit, ngu nna mung Madu kaw akyu hpyi ga ai re. Kun dinggu dum nta masha ni yawng a ntsa hta rai timung, Madu kaw na ngwipyaw ai hkam ja ai shaman chyeju ni tut nawng ai hkam la lu ai ni she rai lu mu ga, Madu shaman ya rit, chyeju jaw bang ya rit, ngu nna mung Madu kaw akyu hpyi ga ai re. Karai Kasang Wa e, anhte Bethela buga hta shanu nga ai Madu a sagu hpung kaji kaba, gaidawng gaida, mahkawn shabang ramma, chyu chyu nga ai ma, hkritung na ma ni yawng a matu mung anhte kyu hpyi ga ai. Dai ni yawng a ntsa hta rai timung, Madu kaw na ngwipyaw ai hkam ja ai shaman chyeju ni mung kahtap na jaw bang ya rit. Myit ai mang ai galaw ai ta magam bungli ni yawng hta rai timung, Madu kaw na grau htum ai shaman chyeju ni matut hkam la lu ai ni she rai lu u ga, Madu shaman ya rit, chyeju jaw bang ya rit, ngu na mung, Madu kaw akyu hpyi ga ai re. Karai Kasang Wa e, dai ni na, COVID-19 ana a majaw, Madu a san da nawku Htingnu hta anhte rau sha n nawku lu ai ahkying aten ni anhte hta law law rai saga ai re. Karai Kasang Wa e, du tep na ahkying aten daw ni hta anhte rau sha, ndai san da nawku Htingnu hta lawan tik ai hku na nawku daw jau lu na chyeju ni mung nang Wa Karai Kasang jaw bang ya rit. Dai ni na COVID ana ndai mung lawan hkoi mat wa lu ai chyeju ni mung nang Wa Karai Kasang jaw bang ya rit. Shabyin shatai ya rit. Madu kaw akyu hpyi nga ga ai re. Karai Kasang Wa e, anhte Bethela buga hpung ni ndai COVID ana a majaw, tinang kun dinghku dum nta kaw nga nna, tinang a hkumhkrang hpe hkam ja lam hkan nna nga nga ai ni law law rai nga ai. Ndai zawn re ni a ntsa hta rai timung, Madu kaw na ngwipyaw hkam ja shaman chyeju kahtap na jaw bang ya rit. Machyi makaw hkrum nga ai ni rai timung, hkam jan lu na chyeju, mai sai lu na chyeju ni mung nang Wa Karai Kasang kahtap na jaw bang ya rit, ngu nna mung Madu kaw akyu hpyi ap nawng ga ai re. Karai Kasang Wa e, matut na rai timung, anhte Myen mungdan ning rai nna hkum shan ai hpyen, sanat laknak lang ai hpyen hpung ni hku nna, mungdan a hkaw ahkang asuya ana ting la ai marang e, ning rai nna anhte mung chying sha ni hpyen dap hkaw nna up hkang ai hpe n ra sharawng ai a marang e, mung shawa n-gun atsam madun ai kaw e, ning rai nna gap sat kau ai hkala nba hkrum ai, rim hkrum ai hpunau ni law law nga ai. Ndai ni yawng a ntsa hta rai timung, Madu kaw na hkam jan lu na chyeju ni mung jaw bang ya rit. Nkau mi si hkala hkrum ai ni law law re, ndai zawn re, si hkrum ai ni a kun dinghku a ntsa hta rai timung, Madu kaw na shalan shabran ai chyeju ni mung jaw bang ya rit. Rim hkrum nna, bawng dung htawng rang nga hpunau ni yawng a ntsa hta rai timung, Madu kaw na shalan shabran ai n-gun atsam ni hkam la lu ai ni she rai lu u ga, Madu kaw akyu hpyi ga ai re. Karai Kasang Wa e, ndai zawn re hpe n ra sharawng ai a marang a asuya magam gun nga hpunau ni, kanu kana ni, CDM shang mat nna hprawng koi yan nga hpunau ni law law nga nga re, ndai ni yawng a ntsa hta rai timung, Madu kaw na ngwipyaw hkam ja shaman chyeju kahtap na hkam la lu mu ga, Madu a shi nlum ai chyeju kawp ai ngwipyaw sak hkrung hkawm sa lu ai ni she rai lu na chyeju ni mung nang Wa Karai Kasang jaw bang ya rit ngu nna mung Madu kaw akyu hpyi ga ai re. Karai Kasang Wa e, anhte Jabaw mungdan hta rai timung, mungdan n ngwi n pyaw ai hkra gap hkat re a marang e, hpyen yen law law anhte nga ga ai re. Tinang buga, tinang htawng kajawng hpe tawn kau da nna, shim lam lu ai shara de hpyen yen yen nga hpunau ni law law nga ai. Ndai ni yawng a ntsa hta rai timung, Madu shaman ya rit, chyeju jaw bang ya rit, ngwipyaw ai hkam ja ai shaman chyeju ni matut na hkam la lu ai ni she rai lu u ga, dai ni na COVID ana ahkya ni mung shanhte kaw n du n pru u ga, Madu kaw akyu hpyi ga ai. Ndai zawn re hpyen yen ni hpe karum madi shadaw nga, KBC ginwang buga, uhpung uhpawng ni langai hkrai rai nna karum madi shadaw nga ai sut du ni yawng a ntsa hta rai timung, du dem na ahkying aten ladaw ni yawng hta grau grau na karum madi shadaw lu ai ni she rai lu u ga, Madu shaman ya rit, chyeju jaw bang ya rit, ngu na mung Madu kaw akyu hpyi ga ai re. Karai Kasang Wa e, anhte a mungdan a myu tsaw mung tsaw, htenla ni a ntsa hta rai timung, Madu kaw na grau htum ai shaman chyeju ni kahtap la lu mu ga, ning rai nna, myu tsaw mung tsaw hpyenla ni hpe woi awn nga ai ningbaw ningla ni langai hpra ntsa hta rai timung, ngwipyaw hkam ja shaman chyeju jaw bang ya rit, nyan hpaji machye machyang n-gun atsam marai ni mung, nang Wa Karai Kasang jaw bang ya rit, Madu kaw akyu hpyi nawng ga ai re. Karai Kasang Wa e, anhte mungdan tara rap ra ai, mungdan ningbaw kaja lu na hpe mung anhte ra sharawng ga ai re. Ndai magam bungli ni mung yawng hta rai timung, Madu kaw na awng dang lu ai chyeju ni mung nang Wa Karai Kasang jaw bang ya rit ngu na mung Madu kaw akyu hpyi ga ai law. Karai Kasang Wa e, KBC ginwang shara shagu hkan e Madu a sagu rem ni langai hpra ntsa hta rai timung, Madu shaman ya rit, ngwipyaw hkam ja shaman chyeju matut hkam la lu ni rai lu u ga. Shanhte galaw nga magam bungli yawng a ntsa hta mung, da da nga magam bungli yawng a ntsa hta rai timung, Madu kaw na awng dang hkat hkrang lu ai chyeju ni matut hkam la lu u ga, Madu shaman ya rit, chyeju jaw bang ya rit, ngu nna mung, Madu kaw akyu hpyi ga ai re law. Karai Kasang Wa e, dai ni na ahkying aten ni hta yawn hkyen hkrum ai ni, machyi makaw hkrum ai ni, kawsi hpang gara hkrum ai ni law law nga na re, dai ni yawng a ntsa hta rai timung, Madu kaw na shalan shabran ai chyeju ni mung jaw bang ya rit, lu sha ai, lu bu lu hpun ai chyeju ni mung nang Wa Karai Kasang jaw bang ya rit, machyi makaw hkrum ai ni a ntsa hta rai timung, mai tsai san pra wa lu na chyeju ni mung nang Wa Karai Kasang jaw bang ya rit, bawng dung htawng rawng ai ni a ntsa hta rai timung, ni mi na nhtoi hta ngwi a pyaw, ahkam aja rai, tinang dum nta de bai du dep hkap wa lu ni she rai lu u ga, Madu shaman ya rit, chyeju jaw bang ya rit, ngu na mung, Madu kaw akyu hpyi ga ai re. Karai Kasang Wa e, anhte Bethela buga hpung ni hku rai timung, Covid madi karum kahtau hpe ning rai hpaw da nga ga ai re, ndai zawn re, magam bungli kaw ap nawng nga Madu a kashu kasha ni, Madu a jang mayam ni yawng a ntsa hta rai timung, Madu kaw na ngwi pyaw ai hkam ja ai shaman chyeju ni matut hkam la let, ra nga magam bungli ni hpe kasang kalang rai nna, galaw hkun hpai lu na chyeju ni mung nang Wa Karai Kasang jaw bang ya rit, ngu nna Madu kaw akyu hpyi ga ai law. Karai Kasang Wa e, dai ni na Madu a hkrung ai mungga hpe mung anhte hkam la na rai nga ga ai. Dai mungga hpe karang kachyan ya na rai nga ai Madu a sagu rem wa ntsa hta rai timung, Madu a chyoi pra wenyi lam woi ya rit. Anhte madat hkam la ni rai timung, madat shalai kau ai n rai sha, dai mungga hte rau sha asak hkrung hkawm sa chye ai kashu kasha ni byin tai lu na chyeju mung nang Wa Karai Kasang jaw bang ya rit, ngu nna, dai ni na akyu hpyi ai lam hta n hkum n tsup n ging n dan na ga ai rai timung, anhte hpe ra rawng ai lam hkyep mung n nga hkra, jahkum tsup shaman jaw ya lu ai, dai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta rau sha akyu jawm hpyi la ga ai, lamu Madu, ga Madu, Yehowa Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Dai ni gaw Augusta praw 1 ya mung re ai majaw, Augusta hta shangai nhtoi gu ai kanu kawa ni matu mung, kadun mi anhte akyu jawm hpyi la ga, akyu hpyi ga. Hpan da Madu, asak Madu Wa Karai Kasang e, Madu a bausin lam woi ai, kawp n-ga lu lahku ai chyeju hta, dai ni na ngwi pyaw ai, kabu gara ai, laban ninghtoi hpe anhte dep hkap lu ga majaw chyeju dum ai law. Madu a bausin makawp maga lu lahku ai chyeju hta, 2021 ning Augusta praw 1 ya de anhte du lu saga ai. Chyoi pra ban sa laban ninghtoi hta ganghkau shiga hku nna rai timung, Madu a mungga ni hpe ndai jawm garan kachyan n-gun jawm jaw hkat lu ai sha n-ga, ya ndai Augusta laman hta shangai nhtoi ladu hkrum ai kashu kasha ni a matu mara mung, Wa kaw akyu ara jawm hkyi nem nga ga ai re. Madu a bausin ai makawp maga lu lahku ai chyeju hta, ning rai nna shangai nhtoi ladaw, kalang mi bai du, laning mi bai kaba jat lu, Madu a mauhpa chyeju lam ni hkam la lu ga ai majaw, chyeju dum ai law. Ndai shata hta shangai nhtoi gu ai kashu kasha ni yawng hpe, Madu bausin rit, lam woi rit, makawp maga lu lahku chyeju jaw myit. Langai hkye langai hta ra nga ai chyeju nlang Madu jahkum tsup shaman ya myit ga. Ya yang, machyi makaw hkrum ai, ali awaw na ahkya hkrum hkra nga ai ni yawng hpe mung, Madu matsan dum makawp maga lanu lahku nna, ndai yak hkak ai ten ladaw, kyin dut ai ten ladaw hta, nang Madu kaw na htalai n-gun atsam hte tawt lai lu na ahkang, anhte hpe kahtap nna shaman ya rit. Lam shagu hta Madu anhte hpe bausin makawp maga lanu lahku lam woi let, anhte hta ra nga ai chyeju nlang jahkum tsup shaman ya myit ga. Anhte hpe tsawra ai tutnawng bausin lam woi ai Madu Yesu mying ningsang hta chyeju shakawn let akyu hpyi la ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Ngwi pyaw ai Madu, hkye hkrang la ai Madu, anhte sagu rem wa kaba, dai Madu Yesu Hkristu kaw na hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, anhte hpe hpan majang tawn da nhtawm, ra n rawng ai chyeju tutnawng hte hpe jaw ya lu ai Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n woi ai shawng myit kaba hte, chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai lam shagu hta, ngwi pyaw kabu gara awng dang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, ndai Augusta hta shangai nhtoi ladu bai hkrum ai Madu tsawra kashu kasha ni langai hte langai ntsa e mung, dai ni ganghkau shiga ndai hpe na la, n-gun lagaw atsam chyeju jawm la lu sai Madu tsawra kashu kasha ni anhte langai hte langai hte, machyi makaw hkrum nga ai hpung masha ni, Dinghku shagu a ntsa e mung, Bethela buga hpung masha ni yawng hte a ntsa e mung, dai ngwi pyaw simsa kabu gara awng dang shangun ai chyeju ni gaw, ya kaw nna htani htana prat dingsa tutnawng dingren rau anga nga ya shangun mi ga law. Amen. Yawng ngwi pyaw nga mi ga law.